стунцхоша шаьш мел елла хӀума тӀехъетта йолайо, дов ма даьлла. И зуда эс кертара ара ма ялийтина, са доцуш, къел къикъ бохуш, сан зудчо поппарш хьоьхуш, цӀера ахча дӀакхоьхьуш. Мацалла яла йолчул ма оха яха хаийна ю бохуша, дийнахь бусу хезаш ду-кх уьш хьаоьхуш нахе. Дийнахь бусу бусалбино иштта хилча, елла ю иза. Оцу тӀе долу дела, и бакъо. Шаьш гӀийла нуцалехьа, аьтту боцуш нуцалехьа, вукхунна ша гӀехьа шен гӀуллакх тодала ма доладеллинехь, шен мацалла дӀаяла йолаелча, шен къелла дӀаяла йолаелча, шен кера даьхний да доладелча, шолгӀа зуда езало. ТӀаккха вуьйш оьгӀаз оьху, тунцхой, тӀаккха эцу зудчуний, майрачуний дов долу, шен тӀе зуда ялор яц, хьо мацалла волавалча ас текхийна ву хьо бохуш. Цо доьзалш бохабо. И хӀума ца хилийта, елла ю и шариӀато и бакъо. Ша-ша чӀогӀа ву бохучо, сом къуьйсина, зудчуьнца дов даьлла я майрачуьнца дов даьлла, уьш хьабаьхкичи, уьш гичи, цара тӀех ца тухуш, цара вовшашка хьегӀа а ца деш, чу вахана шайн хьалха диллина чай цхьаьна тӀех детта буьйлало.